Hallelujah. Abonchauvin kangailutnau chibai kahin peuvin. Kikhopnau anom in, phat chilom ina hetlou, ina hei pang lou dan u ahi. Kipa umin, adingdoh ma phat ma jouse Pathen in adinpina mangchauvin, aboncha chunga kipa thu velin kahin seiyin. Adeh in Golhang Lalboi, ama jong ilah ama phat sea thatheilou, gam chom chom a um ahi jeh in. Amaho hi nikum kipat til lai ma, hiche lai kong nel chung dunga leng deu deu a, mipi ho ana tou lai, lai nung bol cheh a chu apha, hiti di pha, a style tao lai uva chu. Manipur University a Tuloikhom student ho, ama lamkaina hi, ijat nam khat in. Hiche lai mun panlahna hi, ipat til lai chu sum ijat nam khat ahin don khom uva, ina thot lou ahi. Chun, phat sin kimang thei pouvin, tunin ama jong ilah bang mu thei umin, phat jong in manpeh uvin achunga kipa thu isei u hitin. Henge, phat lou, aum talou jeh in hung kinong kating. Pathen lungset uvin, Pathen idalha pouvin, akitepna hi athon poi. Jan lha in, eiho, mihem lunggel a gel phah lou laitah in Pathen in avantil Gabriel in solpeh kit uvin, hiche thupi ho chu kahin sim, kahin phondoh ding ahin tin. Date 30 October 2024, nilhah pung 7 pung 8 lah dan ahi. Keima, nangho nam mite atahsan ho dia hatchungnung Pathen in seiyin atia kahin sol Gabriel kahi. Nangho lunglhahdaina le lunghimona, atahsanna a kona lhadah jong natam tauvin. Hingjing hatchungnung Pathen in tuni keima Gabriel eihin sol a thupeh jong nangho khat le khat, nangho khat le khat nanam sung uva keiman atah le alhem nangho kah a jong photchetna dia keiman Gabriel kahin sol ahibouve. Ahin nangho kah a hiche atah lou le alhem ho chunga pullha nalai jing ding ahi. Pullha nalai jing ding nahiuvin. Ahin, hiche kahsea chu nanga jing u keima kitepna jong thon ponte. Keima hung kit dinga kakitepna. Keima hung kit dinga kitema hingjing hatchungnung na Pathen u keima kitepna jong thon pontin. Keima kahung kit dia kakitepna nikho jong thon ponte. Ahin tuni nangho Gabriel kahin sol jong, nangho mihem lunggel a hahdaina le lunggel sanna ding ahipoi. Keiman hiche kahin sol hi nangho kah a keiman atah le alhem hetchetna dia keiman kahin sol ahibouve. Ni 5 ni le pung 4 teng le keima ma eihin sol kit ding ahibouve. Hiche hettohsahna dinga eihin sol Gabriel kahibouve, keima cheh tange. Ni 5 tunia pat a isim pan diu hin, tuni hi 31 na. 31, jing date 1, 2, 3, 4. Iti nia tua mo? Monday. Monday pung 4 hi ding ahi. Ti sa na mel cheh utin, hetsah ti chan hetsah utin. Chule, Pathen thupeh ahethem jong, ahethem lou jong, ibonchauvin ikitem uve. Tuchung hi ahithei le, adeh in ahethem theilou, lungop kaina neiya, apatep nom henlang, phachen nom aum a jongle, Pakai mina khohtah a ikitep nau hintin, hichea aphat hung pang cheh dingin avelin Pakai min kahin tem uve. Chuchu hintin, chule, Achaina dingin taokhomna khat nanei u hitin na. Bible chang khat in sim ding hitin, Pathen in eiumpi uva tuchan a, eiho eilhah dai vang uva ama abang angai hi jing jing ahin. Chule adeh in tuni chan a kadai louva, phat sea hung pang jing ho chunga Pakai min kipa thu kahin seiyin. Eima ding ahi bouve. Tuni ipan lah nau hi Lhagao Thoi mi toh kikop thei lou ahin. Inampi uva ding, aban le eima chang cheh a ding ahi ti sumil bou hite. Inampi u lolhinna thei dinga taokhom ihiuvin, aban teng le atum beh a Pathen phatthei ichan diuva eihon van gou ikikhol uva, leiset phattheina jong ichan diu ahi ti chu thanna geldoh hitin, chuti khan chun Bible chang khat hin sim doh inge. First Corinth bung 2 chang 14 a pat 16. Tahsa lam mihem ten Pathen Lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi, chule hichu Lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahetkhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a ama hil thei ding a koi ham? Eiho vang chu Christa lungpua ahiuve. Pathen in athu ibonchauvin phatthei boh peh uvin tin. Lasa um talouvin ibonchan eima hitheina chun Pathen henga taona nei utin achaina keiman hin sem nge. Pathen henga kipa thu sei u hitin. Aphat cha cha a kamchanga Pathen in hetsah didol, tuni chana tangdong a eihung hetsah jing jing uvin Pathen koma kipa thu sei u hitin. Adai lou hela Pathen umpina, Pathen Lhagao mapuihoina ichan uva, mi jatpi tuni chana tangdong